agpakata akuan. Saan? Di nakpanawan biyag ko. Biyagan nakatoy ayat ko. Dimtangan ti kanito. Salwadam ko matiibatik at anda ti ayat ko. Palumpusan na kon. Saan? Saan biyag ko? Saan? Awanan. Aywanan nakakumati, Apo. Balunem to'y ayat ko. Sa di naman ti ayan mo. Naimbag ng orasyon amin papagayam, iti dahito agundaway sa bali mananasurat intay kan biag wenay drama, dito'y drama tayo, Ari Cuerdos de la Vida. Ti surat kat nagapo iti may sa pagayam, akayat nati aglingad, itinagan Anita, manipod Santiago sa ti Isabela. Kastoy man ti surat ni Nita. I will stay in love with you. Dear Tia Sofia, sakbay ti amin kablaawan kayo man dita Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Kastamatan kadagiti amin nga staff, the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Nang nangruna, dagiti taga Bombo Kawayan, Isabela, nga iso ti pagdengdenggan mi. Agyaman kami tauray awanan dagiti dadtuma a dramatista, ket agtultuloy latta, tinkay panagpartuat kadagiti agkakapintas ken magusgustuan milatta a dramayo. Nang runa ti doming mabalin amin a dramayo. Nga uray no saan min amangagan daytay sigod wenno kaodyan anangagan mi a boses ti agak-akem a duming. Saan abalin Tia Sofia? Basta adda pay laeng met dat Chairman Gusting ken Nana Sofing ken dagiti dumapay a karakter dayta a dramayo. Saan kamin tulata a mauma nga agdengeg kada kayo, Tia Sofia? Dang nang runa met yang kamdengdenggan daytoy dramayo Ari Cuerdos de la Vida. Nagduduma dagiti inkam mangagan abos boses. Kas iti panagduduma metlaeng dagiti maipatpatangatang apakasaritaan ti biag dagiti padami metlaeng nga agdengdengeg. Ilinadaklatan itinagan Anita Tia Sofia. Kat nonya dagiti pasama kiti biag ko ngay nakmet ibinglay anak ay bati kanyak iti recuerdo isuman tinak binsa-binsaan dito'y surat ko. Kastiman ti rugi ti amin Tia Sofia. Sa di naman ang tinapanan di anak mo, honey. Mapan ka no, agpaspasyar. Sino ti kadwa na mapanagpasyar? Diyak mo di namot imbaga. Kung nagpay nga imawag ni Cherry, tada papananda. Ngam saan na nga inkaskaso day jay, nga imbaga kinkwana. Ay, talaga nga dayo, tirik na ni Cherry. Wun nga rod, nga masapol amaya si dagta tirik na ni Cherry. Takayat ko nga iso ti ayaten naman daw. Kasanon, no saan ta may suro ti anak ta? Laksidag nga anak, no saan ati kayat ko ti surutan na. Aniya? Maramid mo na iti anak ta? Apay kit din na saan? Data anaganak kenkwana ti surutan na. Ngam karbengan na ti mang pili iti ayaten ken katin na kunay-nay na. Ay, saan amabalin? Noan niya ti imbagak, iso ti matungpal. Nita, apaya di ka magatal na.
Pag nakasla di makanakapusa. Jay anak ta Armando, agsipngutan ngam awan pay. Ay, saanan nga ubing nga basit ni Franz. Sumangpet tulad ta, no kayad na. Madanaga na. Amang ano may sungsong iti dakas nga ramit. Sanmat nga ta. Tapi nadakkel tamat ang nasayaat. Sapay la ko ma. Tadi may sungsong iti dakas nga ramit. Ay, isut di dimdang. Awanan pagdanagam. Adakon, mami. Ken adakadwak. Agmano akman, mami. Ha? Mami, kulam kanyak. Franz, asino daytoy ababay? Taapay ang mami ti awag na kanyak. Nobyak, mami. Ni Kati. Anya? Saan? Saan amabalin amang isangpet ka iti babae dito'y balay? Nang runa no saan kong am mo? Inyam amok nga rodan kada kayo. Kaayan ayat ko ni Kati. Nagtulag kami ngagkasaren. No kunak asaan amabalin? Saan? Pagtalawak day ababay, apaman ang makapangrabi ida kini Franz. Diyak kayat ang maturog dito'y balay. Tasaan ko akayat nga iso ti maasawaan ti anak ta. Mapagtalaw mo pa nga ta. Idin toten sangpeten ti anak ta di balay. Intaraynan. Diyak ipalubos nga iso ti maasawa naman to. Awanan mabalinda, nida. Addan dito'y balay ni Kati. No kunak apag sinaag ida iti anak ta. Aramidag kat awan makalakpad kanyak. Aniya. Ni Cherry ti kayat ko nga asawaan ni Franz. Maawatam man do. Ay, saan ko nga muging ka? Franz, pagawidam ni Kati. Diyak kayat nga umiyan dito'y balay. Anya? Kasano ko maapagawidak, mami? Idinto ta siyak tinagayat nga agtaray kami. Diyak kayat nga iso ti masawam. Asino nga rod ti kayat yung asawaak, mami? Ni Cherry, iso ti kayat kong asawaan. Lading hitak, mami. Ngam awan apolos ti sumgar adot-dot ko iti dayjay at Cherry. Bak nang ta, kan kasosyo tayo ida iti negosyo. No ni Cherry ti masawam, da kayon to ado ti agtawid amin a kinabak nang tayo. Tamay-may sang anak ni Cherry, kan bugbugtong kamat nga anak mi. Lading hitak, mami. Saan nyo ang madiktaran to'y pusok ang mga yat kini Cherry? Nalaos ti pungtot kan rurod ko iti anak ko. Iti panangisang na ken ni Kati dito'y balay mi, Tia Sofia. Ket dita nga imbatad ko ken kuana, asaan ko akayat ni Kati nga iso ti asawaan na. Ngem natangken ti desisyon ti anak ko. Isut gapuna aplinanok ti panagsinada. Ket kastoy man dagiti simmarono apasama. In love with you till the end. Franz, awan ka diti pagsukatan ni Kati anay tugot na. Tadya bado na idirabi ikat, isupay lang ti kawus na ita. Awan nga rod, mami. Oo, pues, mapan mo igatangan ti arwatan na. Nakababain no da umay abisita dito'y balay, tamakita daan na dulpet. Ay abaklangan. Tayo siya ti agpili ti kursunada na akawas, mami. Saan mo nga ayaban? Taama nga no da makakita kabagyan na kat
iyawag da kadagiti dadakkel na. Wen gaya man niya. At iti 5,000. Umanay nga tamot dayta na paggatang mo kadagiti arwatan ni Kati. Agyamanak, mami. Oh, honey, papanan ni Frances. Imbaon ko, amapan gumatang kadagiti arwatan, tinobya na. Anya? Kahit mo ba't lang ayang agyan dito balay, na nagpagatang kapay kadagiti arwatan na. Pasat ti plano, ti panangbaon ko ti anak ta, amapan gumatang kadagiti arwatan ni Kati, hani. Anya ti planom? Awagak dagiti dadakkel ni Kati. Kat ipakaamok nga adda dito'y balay ti anak ta. Anya? Ibagak nga umay daalaan. Tadyak kayat apara iti anak ta. Saan to mat amay kanawa ti anak ta? Tawan mat dito'y balay. Sumurot kan kadagiti dadakkel mo, Kati. Kat lipati mo ti anak ko. Ta saan ka amay kari iti pamilyami. Dadyain ni Kati. Inalam dagiti dadakkel na. Nagbaligi ka na ng papanaw dito'y balay, Nita. Nauto kag metlang ti anak ka, Mando. Ay. Adaw mawawag iti silpon mo. Ay, ni Cherry. Anya nga tati ibagana. Hello, Cherry. Kumusta kayo, tita? Nasayaat kami, iha. Nabayagan asagsag ati umay mo dito'y balay. Di ka matlamay sarsarungan. Ado nga minti paperworks ko yung opisina, tita. Isodyak masango na itagpaspasyal. Masapol mo mati agaliwak say iha. No masangom kat umay ka ita dito'y balay, ta ada itid ko kan ka. Oh? Anya tita Jo? Lading ita, jak may baga. Ta surpresa kan ka dayjay. O anya, makaumay ka, iha? Ha, sige tita, umayak nga ron. Sige, orayan ka nga ron. Makla at tulakit di jay anak tamando. No ti masangpatan nanto ket ni Cherry. Talaga analaing kalatan, Nita. Saan na siya ti iturong di anak ta? No di ket iso ti iturong ko iti dana akayat ko nga ungputan naman do. Sigurado akaguran nakalakit din ni Franz. Namaman na nga inalilaw mo, tapno agsinadalaang iti kaya nayat na. Anya ko mano kagura na. Dakdakas no siya ti manggura ken kuana. Tauray kusing kat awan pulos ipatawid ko ken kuana. Maramid mo na ita iti anak mo. Ama munak. No anya ti imbaga ken kayat ko. Matungpal. Binabalaw na ti asawak, iti panangalilaw ko kan ni Franz. Tapno laeng mapagsinak ida, iti kaayan ayat na, tia Sofia. Idi imbagak nga umay ni Cherry iti balay mi, kat dinagdagos na matan ti imay. Apag isumat idin, asumangpet ti anak ko. Noan niya ti imbagak, iso ti maaramid, tia Sofia. Kat awan ti maaramidan ti asawak. Kat kastoy man dagiti si maruno pa'y apasama. In love
Cherry? Apeng at daka. Kan si kapit tinangilo ka titiri daw. Dapo taawanan ni Kati dito ibalay iho. Iso nga inayabak ni Cherry, ta ison ti pagtadam kadagiti ginatang mo akawas. Anya? Napanan ni Kati, Mami. Cherry, Sino kung dagiti dadakkel na? anya? Kasano ang naamon dagiti dadakkel ni Kati? Nga adda dito iti anak da? Sige tita, agsalita kayo kini Franz. Inakman ay ti ayan ni Tito Mando. Sige, iha. Inalilaw tak, Mami. Kagura kayo iti dayto nga inaramid yu kanyak. Mapanak iti balay da Kati. Pilitak nga alaan matlaan iti sidong dagiti dadakkel na. Uray mapan kay Jay Balayta. Saan mon amaala ni Kati? Ta sigurado nga awanen ti madanon mo kadakwada i Jay Balayta. Anya? Inikak ti dakala kantida tapnuya dayuda kan ilimang dati anak dakan ka. Anya? Saan? Saan napudno tayo ta, Mami? Uray agan ano ka, kat saan mon ama asawa ni Kati. Isoan nila ang Cherry ti ayatam. Ta ison ti asawa. Saan ko akayat? Jakmot ay ayatan ni Cherry? Masursurum tumatla ang ayatan. Kat ibagat kan ka, Franz. Masapul nga agtungpal ka kanyak no kayat mo tinasayaan. Tano supringan nak, awan matawid mo kada kami. Rabiin, ngamapay nga itakalang asimang pad, Franz. Kaputado tinasikaso kay opisina, Mami. Ulbot! Ni, apay tinong padak, Mami. Gapot tayo may ije opisinam itay malam ni Cherry ngam awan ka. Kat kuna kano dagiti empleyado tayo, nga adda ng dagas ken ka, babae. Anyan. Chismoso dagiti ang empleyado tayo. Asino tinang dagas ken ka, babae? Ni kadikati? Saan? Alangan nga ibagat nga iso. Balbalaagan ka, Franz. Saan mo nga ipilit ti kayat mo, tamadaksan ka kanya. Kastamutan ken Cherry. Siyak ti tao adi na maaklon ti pan nakapaay, Franz. Tandaan am dayta. Awan karbengam amang ipangta kanyak, Cherry. Awan relasyon ta. Dagiti lang naganak kanyak ti kasarsarita ken katultulag mo. Natangkan ti pusom, Franz. Ngam daytoy mati tandaan am, ha? Jak ipalubos nga da sa bali ang makaikot di ta pusom. Nagbalin kan amaag. Idaldal mo ti bagim itisan amangayat ken ka? Wan, nagbalinak amaag po iti panagayat ko ken ka. Awan mabalin ko, Cherry. Talaga asaan ka nga ay ayatan. Tanikati ti ay ayatak. Pagbabawiyam to daytoy, Franz. Ulitak. Awan karbengam amang ipangta kanyak. Ta saan taan na adan iti relasyon. Maawatam ka di? Naulpit ka, Franz. Saan na kinaulpit daytoy ta ibagbagat lang ti pudno, Cherry? Saan ko akabutang ni Cherry, Mami? Nga uray no ipangpangtanak. Jak kayat amay sarsara ka, iho. Amangan no ipaypayso ni Cherry ti pangtanakan ka. Laglagi pa, abak nang da, kat maaramid na latati kay kayat na. Imbagak kada kayon. Saan ko nga'y ayatan ni Cherry? Naranranyag ti masakbayam, no iso ti maasawam. Uray agbalinak anak kurapay. Basta ay ayatak ti masawak. Iso apang nga asiyo, Mami.
Sardengandak ko man. Taure anya ti mapaspasamak. Saan ko akayat ni Cherry? Kat din to mapasamak ti kayat yo. Uray laksidan dak nga anak. Napanan ni Franz. Kasta una iti daras na apoy manaw. Pinasiwat na ba iti lugan na. Jak na damag. Nga matay mawag kan kwa na itay. Kasta ka di. Nasaw kanyak ni Cherry. Nga agat atap nga agsinsin naraklat tadakati ken Franz. Katada pang tana. Adi na ipalubos nga ada sa bali ang makaikot ken Franz. Ay, desperadon da ya babae. Si kantumot ngamin. Impanamnamam ang maalukoy mo ti anak mo ang mga asawa keng kuana. Saan ko anamnamaan? Akas de katangken ti anak mo. Adan iti ustong edad ni Franz. Kat makapangadangan para iti bagbagina. Awanan pa intay ti akati. Agraman naganakkan kuana. Nagsaya at titulagan mi. Inawat da pa'y tidakkel agatan nga inted ko. Awan basol ni Kati. Tamo ka na pudnuda iti tunggal maysa iti anak ta. Madalaga naglakay. Malaman nga di matlangan sumangpatay anak mo. Sumangpet tulad ta. Diyos ko. Amang ano ipaypay so da jay asyeri ti pangtana. Timot anak ko dito umawawag. Sungbata mo na. Hello, Franz, iho? Sa dino, ti ayan mo. Da kayo ka din ni Mrs. Francisco, madam? Uwan, asino ka? Apay nga dakan ka ti cellphone ti anak ko. Saan mat asik ka ni Kati? Hospital daytoy, madam. Ha? Hospital? Apay, anya ti kayat mo asawan? Napaltugan ni Mr. Franz Francisco. Aniya? Napaltugan ti anak ko? Nalaos ti babawik, Tia Sofia. Naimbaglakit din, tanalasatan ti anak ko, ti di pagduadoan nga ipapatay na. Nabalod ni Cherry. Iti agdama at dandua nga anak da Franz kan Kathy. Pinabusuyak matlang ida. Pinabusuyak ti anak ko, iti panangikasar na kan ni Kathy. Nakarwar matan ni Cherry iti pagbaludan. Kat numakit-kitak, tinakakwadro aladawan dagiti dua nga apok, anaka-display ti divider ti salas mi, malagip ko day di pan nakapaltog ni Franz. Kasano nga tan no natay ti anak ko? Adda nga ta dagiti dua nga apok? Agkintayagak tunggal malagip ko day di apagteng, Tia Sofia. Asyak ti akin gapwanan. Alakastan, Tia Sofia, agyamanak, kada kayo, itin kay panangurnos, kan panangidrama dito'y surat ko. To'y pagayam yo, Nita, ti Santiago City, Isabela. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms. Napintas man, daytoy pakasaritaam. Kabsat Nita, ti Santiago City, Isabela. Napintas sa pagpampanunutan. Kunakit di, dagitay naganak a super. Ti kina-stricto da kadagiti anak da. Nga aging ga iti masaknan no pakasaknan dagiti puso da ket kayat da asaklawen. Saanen arumbeng ti kastoy. Pagayam Nita. No yarig mo di tabagim. No sika nga ta,
ti adda iti biyang ti anak mo ani Franz. Ket pilitin na ka, ti inam, makiasawa iti saan mo akayat. Mayat ka nga ta, ha? Anya ti riknam, no ti agbalin nga asawam, ket pulos, asaan mo nga'y ayatan. Dayjay kumati pinanunot mo, pagayam ko. Angam ala, nalpas matan, nakaamiris kan. Nga mapay nga tangamin, asala makaamiris daytay tao, no adda, pakadidigraan da. Nalabit, talaga akas natibiyag tayo at tao. Alangarod, pagayam ko, saan mo kuman napakitaan iti sana nasaya at tinagbalin amanugang mo. Sa bagay, amok asaan mo na ulitan, ta nadidigra ka ket ngarodan. Alangarod, ni Apo Diyos timang tarabay iti pamilyam, pagayam nita. Agyaman kami mat, itin ka pa nagsurat, dito'y drama tayo. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan, tinaidrama as surat ni pagayam nita, dito'y drama tayo, Recuerdos de la Vida. Pagparparangan dagiti dramatista iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions sa Kaskada. Geraldine Di Sumala, Loida Gobiangan Bugnot, Connie Anongos, Lubimin Aquino Sr., Resti Ramos, Leti Astudillo Aquino, Johnny Alasaas, Claire Sabiano, kan Pamela David. Musical scoring, Jimmy Garbin. Sound Master, Resti Ramos. Itimat panagururnos kadagiti susurat awan sabali no saan adagiti manurat tayo iti Lovelet Artist and Talent Center akas kada. Delphine Dumayas, Lubimin Aquino Sr., Leti Astudillo Aquino, Isagane Bermosa, kan dagiti mapaspasungadan pay ti sumangpet asinurat da wenno inurnos da asursurat. Manipod iti Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, isagsagot met kada kayo, the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! And I promise I will stay in love with you till the end.